Albiemu Ahmedowi Aliemu, laureatowi Pokojowej Nagrody Nobla w 2019 roku. Na przekór. Nie ten przeczytany, lecz prawdziwie przeżyty wojenny dramat pokazał mu, czym jest piekło na ziemi. Był tam. Poznał gorycz czasu, w którym brat zabijał brata. Szczęście, a może przeznaczenie pozwoliły mu przeżyć i tworzyć lepsze jutro. Wiedział, że wyimaginowana ściana pomiędzy dwoma krajami musi być zastąpiona mostem przyjaźni. Pokój istnieje, kiedy jest sprawiedliwość. Na przekór nienawiści i niezgodzie miłość, pojednanie, przebaczanie budują harmonię. Serdeczne pozdrowienia z Polski dla wszystkich kochających Bośnię i Hercegowinę, organizatorów międzynarodowego konkursu Mili Dueli wraz z jego twórcą Nerminem Deliczem.